si minuccia con le zambettine bianche guarda come scotinzolava si pure prima scotinzolava quando mi leccava è vero fa vedere le onghiette piccole il nasino macchiato bacino vedere bacino le zambette piccole lui si sta addormentando guarda come sta guarda le zampe incrociate non sei un personaggio che c'è il sonno che abbiamo disturbato scusaci la zambettina rosa tuolo ma come è stato vicino questo ma che mangi i capelli è un bello un cervecchio piccolino hai ragione dici ma ci sono pure ti piace questa cosa che ti fai male i bacini i bacini i bacini tutti i bacini è geloso ha ragione sembra un giaccarazzo a pelo duro che è un giaccarazzo a pelo duro è un giaccarazzo è un giaccarazzo Eccoli qua i nanetti Senti come si lamentano Ciao Spero vedere la minuccia Facciamo cambio Vieni qua fatti vedere Tu non sto troppo mogia mogia Ciao piccola Questa è una sinomarrone Quanto è carino Eppure tu Anche tu Anche lei vuole le coccole Ha ragione Aspetta aspetta Guarda che sei facciata Anche io E' troppo bello Ciao Eccoli Ciao Popettino e popettina I pacini Gloria puoi vedere quanto sono bello Allora E no I pacini no Vuole rubare il fiocco Aspetta Grazie Allora